Tuni i lungngai dingin ah Timoti laikhak a lian 4 a neu 10 pan 17na le Luka a lian 10 a neu 1 pan 9na lungngai ni. Hih bek tham loin Luka i nuntak zia, Luka i nasep zia, Luka i nuntak sunga Pasian nasem a, a paisuk a paitohna thute lungngai ding hi. Tuni Lai Siangtho masa Timoti laikhak sung hi-in Luka in ah Paulu tawh omkhop lam i mu thei hi. Paulu in ah Rome ah a kimat ciangin kuamah in ah ompih loin a naseppihte, nungzuipihte in ah amah nusia in, ahih kei leh mundang tuamtuam ah Pasian nasem in paisan a om laitakin Luka in ah amah ompih hi. Thong a kiatpih, na a seppih, thu a ngetpih, Pasian thu a tangkopih pen Luka hi hi. Paulu i khualzinna ah a lawm ahi hi. Luka in ah Syria gam a suak hi ci-in ah kigen hi. Antioch khua ah a suak hi-in, amah in ahih leh a neu a kipanin ah laisiam in Greek pau, Aramaic pau, tuate Hebrew pau cihte a vekin ah thei hi. Bek tham loin Septuagint a kici Lai Siangtho lui Greek tawh a ki-atte, Aramaic pan a kilette limtakin simin tel hi ci hi. Lungdamna thu Lai Siangtho in ah ngat ciangin amah in Topa Jesu tawh a kimuh lian loh hangin Paulu nungzuihna tawh bek tham loin Tonu Maria-te, nungzuipite a dotdotna tawh, a zakzakna tawh amah in ah Topa Jesu thu tampi tak hong gen thei hi. Tua hi-in amah i hong ngat thute en lehang, eite i Khristian nuntakna ah Pasian nasepna a diakdiak Topa Jesu i na lamdang lakte tam hong ngat penpen hi. Na lamdang tawh kisai Topa Jesu i na lamdang sepnate Luka in ah tampi tak hong gelh hi a hi. Lungdamna Lai Siangtho atte lakah Luka val in ah hih na lamdang tawh kisai at om lo hi. Gentehna in ah tapa taimangpa thu, Samaritan mihoihpa thu, numei gina lo a a kikhel pen i thu, meigong ahi Nain khua pan a meigong nu i thu cih dan in ah tampi tak hong ngat hi. Bek tham loin Topa Jesu i suahna tawh kisai a kicing takin ah hong ngat pen Luka ahi hi. Tonu Maria kiangah vantungmi Gabriel in ah thu zasakin, vantungmi Gabriel i nasepna, Pasian sawlnate hih Luka in ah hong lakkhia hi. Luka pen limsuah zong siam mahmah hi ci hi. Tonu Maria i lim ahi zongin ah, nungzuipite le Topa Jesu i nitak an nekkhopnate zongin ah, mite in ah a tel theih dingin ah a lai-at bek hi lo, a lim zong suai thei hi ci hi. Tua ahih manin ah siamna, phatna, pilna tawh a kidimpa ahi hi. Paulu nung a zuih ciangin amah in ah physician a kici siavuan khat bangin ah a zui bek hi loin, Paulu i nungzui in ah Paulu tawh a kithuah dingin ah hong pai ahi hi. Kolose a lian 4 a neu 11na sungah i mu thei hi. Luka pen amah i nasep in ah siavuan nasep hi. Mite cidam nading zatui tawh kisai nasep ahi hi. Tua nasep nusia in Pasian thu, lungdamna thu tangko dingin Paulu tawh hong kithuah hi. Paulu Jerusalem panin ah lungdamna thu hong tangko ciangin mun tuamtuam, gam tuamtuam ah hong tun dongin hong zui hi. Bek tham in Paulu Caesarea panin ah Rome hong paina dongah hong zui hi. Rome ah a kimatna, Caesarea kiman masa in Rome ah kimanin tuate ah Paulu a teti in ah om ahi hi. Paulu tawh omkhawm ahi hi. Tua ahih manin ah Paulu kiang panin Pasian thu le la tampi tak theih banah, Pasian thu le la amah i theihsate tawh a gawm ciangin Topa Jesu thu a kicing takin ah eite tel dingin ah Lai Siangtho, Lungdamna Lai Siangtho Gospel khat in ah ngatkhia ahi hi. Lungdamna Lai Siangtho at mi lite lakah amah pen Gentile mi, Jew mi ahi lo, Syria mite khat ahi hi. Tua hi amah at ah Gentile Khristiante ading, Jew ahi lo Khristiante adingin ah lai hong at ahi hi. Jew-te ading hi lo in ah Gentile mite adingin ah Gentile mi khat in ah hong gen ahi hi. Amah i lai at dan hi leh Greek style kici in ah, Greek lai siam ahih manin ah tua dan in ah hong at ahi hi. Bek tham loin Luka i nuntakna i et ciangin Pasian a upna, Pasian a muanna, Pasian thu le la hangsan takin a tangkonate zong i mu hi. Lungdamna Lai Siangtho thu pen hong at ciangin a kum 74 pha ta hi ci hi. Lai Siangtho amah at hih Luka Lai Siangtho pen kum 10 val at ahi hi. 70, AD 70 panin ah 85 kikal sung at hi ci hi. Tua hi in amah a sih ciangin Greek gam Thebes khua ah hong si hi. Thebes khua pen Greek Corinth kim a khua Thebes a kici tua panin ah khuano khat ahi hi. Tua takah hong si in amah i luanghawm a ciante ahih leh Istanbul, Constantinople a kicihna munah hon khat om in ah, tu in ah Italy gam Padua khua ah zong amah i han om hi. Padua khua ah keimah mah zong Luka i han kei ah a va pai ngei in ah Luka kiangah thu a ngen ngei khat ka hi hi. Tua ahih manin ah hih Luka i nasepna, Luka i hong gennate tungtawnin eite in Topa Jesu thu i theih semsemna, Topa Jesu thu amah i hong lahkhiatna thu hangin eite in ah Topa Jesu i nasep zia, a diakdiakin na lamdang a sep ziate i mu thei hi. Luka pen Topa Jesu nuntakna mihing khempeuh adingin ah a kipiakhia in ah mu ahih manin biakpiakna bangin ah mu hi. Sacrifice ci-in ah biakpiakna bangin mu hi. Tua ahih manin amah Luka, amah pen bang danin ah kiciamteh hiam cih leh bawng danin ah kiciamteh, ox, ahih kei leh calf kici in ah, bawng ahih kei leh bawngno ci-in kiciamteh. Tua in ah bang limlang hiam cih leh Topa Jesu pen mihingte adingin ah a kipiakhia ding biakpiakna bangin ah hong gen ahi hi. Bek tham loin Topa Jesu in ah mihingte hotkhiat nadingin ama nuntakna biakpiakna bangin hong kipiakna limtakin ah hong genkhia ahi hi. Tua hi in tuni Luka thu i lungngaih ciangin Luka i nasepna lian mahmah hi cih pen i thei semsem hi. Luka i pilna pen zahtakhuai mahmah hi cih pen i tel semsem hi. Luka i Pasian tungah itna hangin ama nuntakna zi le ta nei lo in ah Pasian adingin ah a kipiakhia hi cih pen i mu thei hi. Tua ahih manin ah ama i nuntakna sungah Pasian thu tangko bek tham loin mite in ah ama Pasian thu le la a theihte, atkikte a thei sawnsawn dingin ah, a hawm sawnsawn dingin ah hong nusia ahih manin ah eite in ah Luka tungah i lungdam mahmah hi. Luka in ah lai at siam mahmah khat zong ahi hi. Acts of Apostle a kici nungzuipite tangthu, nungzuipite i nasepna, paisuk paitohna, Pasian nasep ziate, om ziate uh, a kalsuan ziate uh, pawlpi masate pawlpi masate thu ci leng zong ahi thei, nungzuipite tungah laikhak ci leng zong ahi thei. Acts of Apostle, Tamandaw Wattu a kici nungzuipite i thu zong Luka in hong at hi. Tua ahih manin ah ama i at laite tungtawnin nungzuipite thu bek tham loin pawlpi thu, pawlpi masate thu tampi tak i thei hi. Paul i khualzinnate, missionary journey a kici, Pasian nasem a a zin kawikawinate, a khatvei, a nihvei, a thumveinate, hih Acts of Apostle, nungzuipite tawh kisai tangthu laibu sungah hong lakna dungzui in ah eite a thei i hi hi. Tua ahih manin Luka i lai-at pen nakpi takin eite a dingin thupi hi cih pen a thakin ah phawk phapha ni. Lungdamna Lai Siangtho tuni i lungngaih in ah Luka in ah bang gelh hiam cih leh, Topa Jesu in ah nungzuipi 72te Pasian nasem dingin a sawlkhiatna i mu hi. Pasian nasem dingin a pai uh ciangin leitung nate ahi, nikte, puansilhte lunghimawh loin amau i kipiakkhiatna tawh Topa Jesu mahmah a hih, Topa Jesu mahmah a nuntak, Topa Jesu mah a pai kawikawi dan in ah tangzang takin Pasian muanna tawh, Pasian lametna tawh, Pasian huh ding hi, Pasian in hong panpih ding hi cihna tawh pai hisak hi. Bangmah kingsak lo hi. Tua in Pasian tungah kinga in Pasian thu gen ding cih hong lakna hi. Leitung mihaute tung kinga hi lo, mipil misiamte tung kinga hi lo, mihoihte tung kinga hi lo, Pasian tung kinga ahih manin Pasian in hong huh ding, Pasian panpih ding, i tuntunna Pasian thu tangko ding, Pasian kilemna, Pasian i hoihnate, vangliatnate a tun nadingin thupha pia ding. Bek tham lo zin, hoihtak hong dawnte hi leh thupha ngah ding. Hoihtak hong dawn kei uh leh tua thupha pen ama tungah tung kik ding ci-in ah vaikhaknate mu thei hi. Pasian nasep ding pen tampi tak om hi. Lo lak ding tampi tak om hi, a la ding tawm hi cih thu tawh hong pulak hi. Tuni-in Pasian nasem dingin mi tampi tak kithawi uh hi. Pasian lo ah, Pasian huangah, Pasian nasem dingin a kithawi mi tampi tak tuni tuhun ah zong om hi. Tuate in ah Pasian deihna bangin tuni in ah lo lak ding tampi tak, buh lak ding tampi tak om ahih manin, buh lak ding hong piapa lo neipa kiang thu ngen un ci hi. Eite in ah Pasian sapna, Pasian nasepna ah a sem ding sapna a ngah a tam semsem nadingin ah a neipa hi Topa kiangah thu i nget ding zong hong phawksak pha hi. Tua manin Pasian nasepna pen manpha hi. Pasian nasepna pen hoih hi. Ahi zong a manpha a hoih khempeuh pen mi tampi tak sem zo lo se hi. Pasian thupha a ngahte bekin, Pasian in a teeltuamte bekin, Pasian in a zatte bekin ah a sem thei, a zang thei, a tangko thei, a gen thei hi cih pen zong i mu hi. Tua manin Pasian in ah ama nasem ding, ama i lo huan ah a sem ding mi tampi hong teel nadingin tuni in ah eite in thu ngen phapha ni. Tuni tuhun ah leitung paizia en lehang Pasian upna sangin Pasian up lohna tamzaw hi. Tua Pasian um lote Pasian up kik nadingin a gen ding, a tangko ding mi tampi tak kisam hi cih pen phawk ni. Tua ahih manin ah Pasian in ah mi tampi takte ama i nasem dingin teel nadingin zong tuni in ah Mi Siangtho Luka pawi ni in ah i ngen ding hi. Mi Siangtho Luka pawi ni in eite i nuntakna ah i phawk dingin eite in ah Apostle of Prayer a kici thungetna ah eite pen Topa nungzuite zong i hi hi cih pen phawk ni. Topa sungah eite in ah a hehpih siamte, a hehpih theite, Topa deihna bangin a kalsuan zote i hih ding zong a thakin ah kiphawk ni. Topa sungah i nuntakna ah zepna tuamtuamte i kantan zawh nadingin thungetna, hanciamna, cihtaknate tawh eite i pan ding kisam hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho masa ahi zong, Lai Siangtho lungdamna Lai Siangtho ahi zongin eite i phawk dingin Pasian nasepna, zepna tuamtuam ahi zong, a khak tuamtuam ahi zongin om thei hi. Ahi zong tuate pen Pasian huhna tawh, Pasian kiang pan hong pai thupha tawh, Pasian kiang pan hoihna tawh, phatna tawh eite in ah i kantan zawh ding pen tuni in ah a thakin a tha la ni. Tua ahih manin ah tuni hih Mi Siangtho Luka pawi i bawlna hangin eite mimal khat ciat khat ciat in Pasian nasep nopna lungsim, Pasian ading nuntakna lungsim, Pasian adingin i nuntakna ki-itsik nop lohna lungsim, kipiakkhiatna i neih zawh nading lungsimte i ngah nadingin ah, i lam panin ah i cik nading, Pasian ading i cik nading, Pasian ading i hoih zawh nadingin, i hanciam zawh nadingin ah thu i ngen ding hi. I thungetnate Topa in hong san nadingin ah eite kiniamkhiatna tawh Topa tungah ki-ap tawntung ni. Tuni Mi Siangtho Luka i thungetsakna hangin eite in ah Pasian thu amah bangin laikung tawh a kizelsak zote ahi zongin, kam tawh kizelsak zote ahi zongin i hih theih nadingin ah Pasian in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.